'Cause I've been falling, I need your help. Falling, I need your help. I don't wanna fight no more. Assalamu alaikum. Hello, all of my dear viewers. How are you? I hope that you are well and happy. Alhamdulillah, I'm also well and happy too. So today I am present here in front of you with a lot of my students. So if you want to learn English and Burmese, please follow our YouTube channel. Te aijja de asé añí hodún añár student loi házir óiyi, gura gura student loi, te asé añí taráttu kessú Rohingya etamma sual goijjum, tará juab dibo hoór. Ar onaráttu de asé añí, etará de asé zin suala sali gorí, inna de asé fúniyóre gom laiggé de óile onará de asé ar báiyore de asé share goríba. Ar nizor fuaindóre de asé endilla elóm hodiyán ki siníballa de asé, endilla iskulor maidé endilla de asé hár ekkán elómor maidé bótti gorá dibo bóli acá gorí. So, my first question is, okay, what's your name? My name is Latisha. What class do you study? I study class 5. Okay, may I ask you some questions? Sure. Okay. Goto háliya bári gorí zor dil. It rained heavily yesterday. Okay. Añí zorot bizi gilam boi. I got soaked by the rain. Okay. Ulda fulda. Pell mell. Ikká uikká. Dilly dally. Tura mura. Zigzag. Okay, so excellent. Okay. What's your name? My name is Hafizur Rahman. Okay, what's your father's name? My father name is Abul Qasim. What class do you study? I class study in class 5. I class, no, I study in? I study in class 5. Okay, may I ask you some questions? Sure. Okay, you have to give answer. Okay, no? Yeah. Añáttu tuáñlla sinta lager. I feel sad for you. Fottíkkan sis thík asé né? Is everything fine? Okay. Tuáñr hotá bála. It's sound good. Tuáñttu aijja aite deri óiye. You took too long to come today. Okay, thank you. Okay, añí tuáñttu de asé kessú Rohingya hotá mazé sual goijjum. Tui English or mazé zuab di faribá né? Inshallah farim de. Okay, so let's get start. Tui har fúañti fottí nasta goró? With whom do you take breakfast every day? Tui añár fúañti zaiba né? Are you going with me? Tui kiyólla añár fúañti zaiba de? Why are you going with me? Har fúañti zaiba? With whom are you going? Añí iyót tíyat así. I'm standing now. Okay, thank you. Excellent. Ismail, what's your name? My name is Muhammad Ismail. Okay. What class do you study? I study in class 6. Okay. May I ask you some questions? Sure. Okay. Tui kiyólla bedar bedar goró de? Why are you murmuring? Ite bahana gorer. He start making excuse. Iba beci adoijja. She is so adorable. Añí goijjí tui zeilla hoiyó endilla. I did have you said. I did that you said. Said. I did that you said. Añí goijjí tui hoilé de endilla. Okay? Tui añár sualor zuab di faribá né? Are you answering my question? Tui keéngorí añár sualor zuab diba? How are you answering my question? Tui wafes górot zaiba goi né? Will you go back home? Tui har fúañti wafes górot zaiba de? With whom will you go back home? Okay, thank you. So amazing. Okay, viewers, onará de asé añí kintu hodún gura gura student loi de asé kessú suala sali goijjí. Añí Rohingya hotá mazé English or mazé zuab di. Te alhamdulillah, beggúne de asé cúndor zuab di faijjé. Te onaráttu de asé video cúndor lage de óile onará de asé aró báiyaindóre de asé endilla beci beci share goríba. Ar de asé onaráttu gom lage de óile de asé uggwá uggwá like diba. Ar de asé endilla de asé onará de asé endilla fuain ókkolore de asé endilla keéngorí improve, future time or maze endilla keéngorí improve gorí de yián de asé onará deháibolla de asé añí video goijjí. Te onará de asé endilla ziín niki fuain asé de asé ítarare de asé onará endilla elómore de asé endilla education part ore de asé follow goríbolla bóli de asé zanai diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum.